Itu elok kita baparak kaladam tanamlah padi. Itu elok kita lai banyak panek surang ganti baganti mai. Alah. Sampai pagi mak. Le talok dah mak sampai pagi. Talok dah mak sampai pagi. Dek ambo indak talok. Ari lalarui malan kini badendang indak kalamu. Ode elok basurang kinali mangko badendang kami di Sikomai. Manya Pak Dalius Ilialah urang dona sungai Tarap. Arina sadang pukul 5. Tadi Pak Dalius bakanda rabab-rabab babuni apa mailang saja Pak ai. Olai di mongko Pak. Masuk Pak. Kita cuba model buat batuang tu. Kau sawer lah kau Pak. Gadang ayah di kalumbu anyik sagalo bungola doan ansu Pak Dalius mengaruak bulia mairiang di belakangnya Pak. Alah. Masuk tu. Ai kau mau sampai pagi kau. Len ni. Sabar lu len. Aku gua lah dulu ni. Bekwagian kawak. Apa mancing tu? Agak kulabu warna. Tanang-tanang malam mamak mandangan nak jale pantun rambak samalamku. Di Jawa biasanya Pak Dalius warnanya merah, dikinali lah biru tu warnanya apa Anyik nanindak sampai lia pulau menanti aruk saja. Yo santiang Pak Dalius baragia saratui babagi dunia apa Iyalah suruh aja lah berabang. Apa seorang sang mendayung malang kok. Balain mana patang nyuari kalawang dinjang laraji. Olain bana rabak semalam kini ayah gadang sampan tak anyui nemai. Apa di belakang apa tu lah ngaruk-ngaruk tapi nak jalan dah bor. Jumai lawak baru kapal apa ku hari mana entah nak nambah apa ada Pak paling menodong indak kalamu rabab jodendang kim kenala menanti puluh Ibu Erma Yohana DPD RI kalai datang kana-kana kami di mungku Bu Emma. Onde Bu Emma nanelok hati urang pagura welok basu. Sungguh merasai Pak Dalius malam kini Bu Emma tampak pulung de Bu Emma. Alun je lah Bu. Ada. Kubalurang papi kabunari nasadang sanjurayo.
Ala marasai buai makanai pantun kami baum buat jo galak saju hari barembang lah malam ju natalita latte lah cok kacang ala mulai menggaruak-garuak bu. Bu Emma nak tembak si gua melantiangnya. Tak usah banyak-banyak bu, cik tiket selama. Ambo besok balik ke Jakarta. Jangan ragu-ragu lah nih, capek semua hari ini. Tinggi nagari mandi angin, oh dalam daerah Bukit Juhu. Tarimo kasih Pak Delius jubu malah bakirim. Udah Marta Gunawan pengusaha muda tampak bulu deh apa oh udah Marta aku gak capek tibonya Mimi bisi aja gak banyak kemarin Mi panu aku tak balik ke Jawa lain. Dikinali mak samalam naku oh alek marapulai joana ada romai oh beragam bana budayo nanti bo budayo kita jangan sampai lupa mai. Banyak divisi lebih gue paham. Aman tuh. Bagi dua aja. Biasa dobi. Ilialah orang di piladang. Otarwe kabaru kakoto tu. Ode caliak-caliak Pak Masud lai datang. Dangalah dendang samalam ku Pak Masud. Onde Pak Masud nanelo ati baru tasapo nyoka panggung. Salah juga. Astagfirullah 10 ada bisiannya Pak. Gadang lai di Kalumbu Anyik sagalo bungo ladu Onde udah Safri John di makok duduk Oda ngala dendang samalamku pengacara itu magaknya udah Safri John galak-galak je yo. Pinang Sinawar rampak pagai mati di lamun nombak ju Dang ade udah Safri John dendang sayi sampai barabat indak kalamu de apa ambek lama mak nak katanjuang harina sadang sanjuju usah mama apa ibu kata singguang ada rabab lah biaso Pak Dalius Kita giliang manro
Surabaya pamingkanyo kini di rumah Pak Dalius Badendang, di rumah Bu Eman Tapabilo, kini di rumah Pak Dalius Badendang, di rumah Bu Eman Tapabilo. Yeah. Iliang Row Nialailah ke padang panjang, hari satu lah ke sawah neruntong. Oh nialai ke Badendang panjang, wakatu pulo nama matenya, nia elaina barabat panjang, lain wakatu pasuo gitu, patalaran tiang gayo jati, jatuh manimpo mama sularonyo, tak cukui dendang semalam kini di channel YouTube gitu wasu, tak cukui dendang semalam kini di channel YouTube gitu wasu. Alkawi Minang Channel Madrau Official. Go! Badendang kim sasudaiku, kita letakkan rambak dahulu. Badendang kim joleni sudaiku, iku sudaiku, iku. Urang bonjo pai kemudian kau juang gurun di atih balai marapak nyampang tasingguang mamak deka naik talantuang deka turun rila jom maaf kamu minta. Dak doga tiang rata-rata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.